Heia, wi yma gyda Einir. O ble ti dod, Einir? Dwi'n byw yn Efel Isaf yn Rhondda Cynon Taf ac yn gweithio yma'n Merthyr. Gret, a pam ti yma heddi? Dwi'n falch iawn gweld cefnogaeth yma Merthyr o bob man i gweriniaeth yng Nghymru, i ni gael gwared enw'r Frenhiniaeth o Gymru. Da ni wedi cymryd sawl cam yn y blynyddoedd diwetha i ni gael annibyniaeth, i ni gael yn llais ni, i glywed yn glir fel gwlad annibynnol, a mae hon yn gam pwysig iawn nesaf i ni gymryd fel gwlad i gael gwared enw'r teulu frenhinol o'n tir ni. Cliw. Diolch yn fawr. Reit, dwi yma gyda un o'r siaradwyr. Madam Cadeirydd I hunan. Pam ti yma, Bethan? Wel, oedd e'n rili bwysig bod ni'n dod yma heddi, achos os bydde pobl ddim wedi dod mas, bydde'n rhwydd iawn I unrhyw un I weid, wel, dyw pobl ddim yn becso digon. Falle bod nhw ddim yn hapus, ond dyn nhw ddim yn becso digon am sefyllfa I wneud rhywbeth amdano fe. Ond mae pobl wedi dod mas heddi, ni wedi dangos bod ni ddim yn fodlon, a ie, mae'n gret bod pobl wedi dod mas. Diolch yn fawr. Heia, pwy y ti a pam ti wedi dod yma heddi? Morgan Powell ydw I, dwi'n aelod o Cymdeithas yr Iaith ac o'r Amgylch Gweriniaeth, ac dwi wedi dod yma I brotestio yn erbyn y Jubilee a'r system anemocrataidd anachronistig sy'n cael ei ddathlu ganddo. Diolch yn fawr. Phil Griffiths dwi. Wydych chi'n dod? Dwi'n dod o Droed y Ryw. Pam ydych chi'n yma? Dwi yma achos dwi moyn clywed beth sydd gan y siaradwyr I ddweud ynglyn â gweriniaeth Gymreig. Am y cyfle I ddod yn hyn, a diolch I bawb sydd wedi trefnu digwyddiad yma heddi. Mae fe'n holl bwysig bod heddi wedi cael ei drefnu. O'n i'n trafod gyda rhywun bod y gwrthdystiad yma'n digwydd, a o'n i'n gweud wrtha I, wel, na, mae fe well bod y peth yma ddim yn digwydd, achos chi jyst yn mynd I dynnu mwy o sylw at y digwyddiadau, at yr ymweliad. A o'n i'n meddwl, oce, falle bod rhywfaint o wirionedd yn hwnna, ond beth petai mudiadau fel y gymdeithas heb ymgyrchu dros bethau, rhaid gofyn byddwn ni'n tynnu sylw at y pethau gwael. Enghraifft, beth petai ni erioed yn ei ymgyrchu dros sianel dyledu Cymraeg, rhaid gofyn byddwn ni'n tynnu sylw at y ffaith bod y Gymraeg yn cael ei ddiystyru gan y cyfryngau. Beth petai ni heb ymgyrchu dros cael Gymraeg mewn siopau, rhaid tynnu sylw at y cwmnïau gwael. Beth petai glowyr heb fynd ar streic, rhaid gofyn byddwn nhw'n rhoi mwy o sylw I wleidyddion yn Llundain. Ble bydden ni mewn gwirionedd? Felly mae'n bwysig iawn bod chi yma heddi. I ni gyd yn gwybod pam I ni yma heddi, ond yn fwy na hynny, mae pawb di hwdi fan hyn yn gwybod pam I ni yma heddi. Does dim angen tynnu sylw at hynny, achos I ni gyd yn gwybod. A petai ni ddim yma heddi, bydden yna gyfle I unrhyw un I ddweud, wel na, felly bod pobl ddim yn hapus am yr ymweliad, ond dyn nhw ddim yn poeni digon I wneud rhywbeth amdano fe. Ond edrychwch, I ni yma heddi. If we weren't here today, it would be very easy for anybody to say that, okay, the people of Merthyr aren't really happy with the visit that's happening today, but they don't care enough to do anything about it. But dyma ni, here we are, I ni yn becso digon, ac I ni yma. Na, dim pause for a fact yma. I ni yn mynd mewn I gyfnod o Brydeindod. Dim ond y dechrau yw ymweliad heddi. Mae'r Olympics I ddod hefyd mae ofan. A bydd y trefnwyr a'r awdurdodau yn gweud wrthyn ni faint o fydd I ni mynd I gael mas o'r digwyddiadau yma. Gymaint o wahaniaeth positif mae fe mynd I wneud yn cymunedau ni. Ond gael I weid wrthych chi, dyw Merthyr mwy na unrhyw gymuned arall yng Nghymru yn mynd I weld y temed lleia o wahaniaeth. Dyw e ddim yn mynd I wneud gwahaniaeth. A bydd y cyfryngau yn adrodd ac yn gweud gymaint o fydd mae'r digwyddiadau yma yn ei gael. Ond bydden nhw ddim yn gwneud gwahaniaeth y Merthyr yn fwy na unrhyw arall. Bydd y cyfryngau hefyd yn rhoi lot o sylw i'r digwyddiadau yma, ond bydden nhw ddim yn rhoi lot o sylw I beth sy'n digwydd fan hyn heddi. Bydden ni ddim yn cael sylw amdano fe, achos ni ddim fod yma heddi
I ni ddim fod gofyn cwestiynau, i ni ddim fod i herio'r drefen, i ni fod i dderbyn e, a i ni fod brihafio, i ni fod wneud beth i ni fod i wneud, ond i ni ddim yn fod yn wneud yna, mae bod ma heddi wedi dangos na heddi. Nes i glywed yn ddiweddar bod Cymru Rydd yn bodoli. Mae'n bodoli yn ein hymdrechion ni, yn y ffaith bod ni'n gwrthod plygu y drefen, ond bod ni'n sefyll yn ei erbyn e, yn herio, yn cwestiynu. Felly mae Cymru Rydd yn bodoli fan hyn nawr. A'r cwestiwn i ni heddi yw ydyn ni'n fodlon bod Cymru Rydd yn aros fan hyn heddi, neu ydyn ni'n moyn iddo fe ledu a lledaenu drwy Gymru. I heard recently that Cymru Rydd exists. It exists through our efforts and the fact that we stand up to authority. So it exists here and now because we're here. The question today is, are we happy for Cymru Rydd to be here today, just for today and just here, or do we want it to go further? Felly, dwi'n ofyn i chi wneud rhywbeth i fi nawr. Os wneud pob un tynnu ffôns mas yn gloi, dwi'n ofyn i chi hala neges at 5 person sydd yn yma. So please, tynwch mas eich ffôns. I'm going to ask you all to take out your phones and send a message to 5 people who aren't here. Mae angen i ni herio pobl i ddod gyda ni ar y flwyddyn, achos ysyn ni ddim yn creu Cymru Rydd yn hunan. Mae hyn yn mynd i edrych yn ymnadol, achos mae'n mynd i edrych fel bod chi gyd yn textio ffrindiau tra bod fi'n siarad, ond ydy. Os wnewch chi gyd ysgrifennu neges, rhywbeth ar hyd llunellau, dwi'n credu ac awyreddu Cymru Rydd annibynnol gweriniaethol. Wyt ti, heriwch bobl, gyfynnwch iddyn nhw, a dyn nhw yn moyn Cymru Rydd, achos os nad ni'n herio pobl, dyn nhw ddim yn mynd i feddwl amdano fe, dyn nhw ddim yn mynd i ymuno gyda ni. All you have to do is send a message to 5 of your friends, send a text message, change your Twitter and Facebook status, and something along the lines of, I believe in a free, independent Republic of Wales. And ask the question, do you? Because we can't do it by ourselves, we need everyone to join us, felly please dafonwch y neges na, ac o leia 5 person, rhowch ar Facebook, rhowch ar Twitter, heriwch bobl, a na'r neges i gyda fi, i chi, heriwch bobl i ddod gyda ni, i greu Cymru Rydd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i fi siarad yn y protest heddi, trafod nifer o fawr o foneddigion yng Nghaerdydd, Merthyr a Mogam yn plygu i'r Frenhines, yn hapus i fod yn deuog i deulu frenhinol, nad sydd yn cynrychioli pwy rydyn ni fel Cymru. Mae'n bwysig i fod ni yma heddiw i sicrhau y pobl yn ymwybodol o beth yn union yw gweriniaeth. Ein bod ni am weld Cymru gweriniaethol, lle nad yw pobl sydd wedi cael ei geni mewn i gyfoeth, sydd ddim wedi cael ei hethol yn teyrnasu drostom. I'm really pleased to be speaking here today and thank you for asking me to speak at this protest. While a large number of dignitaries in Cardiff, Merthyr and Mogam bowed to the Queen, happy to be subjects to the royal family, who are not representatives of the people of Wales, it is important that we are here today to ensure that people are aware exactly what republicanism is. We want to see a Wales where people do not reign over us just because they happen to have been born into a certain family who have never been elected to anything in their lives. Mae rai pobl wedi beirniadu y brotest yma ac eraill sydd yn digwydd ar draws Cymru. Mae rai wedi beirniadu defnydd y term hanesyddol Merthyr Rising, ond os ydym yn cofio 1931, lle roedd banner sosialaeth wedi cael ei chwifio am y tro cyntaf erioed. Os ydym yn cofio brwydr y bobl yn erbyn y crauchetes a'r guests a oedd yn teulu brenhinol y cyfnod, yn rheoli dros bobl fy nghartref genedigol, yna mae'n hollol berthnasol i ni ddefnyddio'r teitl yn ein protest yma heddiw. Some people have criticised the protests and others that are taking place. Some have criticised the historical use of the term Merthyr Rising. But if we remember 1831, where the red flag of socialism was flown for the first time, if we remember the workers who battled against Crauchete and the guest family of the period, who ruled this town, controlling the people of my hometown with their wealth, then it is entirely relevant to use the title here today in this protest against the Jubilee celebrations. Os ydym yn credu mewn democratiaeth, yna ni fedrwn clodfori monarchiaeth. Mae holl gysyniad y sefydliad yn mynd i wrthyn yr hyn yr ydym yn ceisio datblygu mewn Cymru datgonoledig cryf.
Sefydliad i'r monarchiaeth nad sydd yn perthyn i'r 11 ganrif ar 20. Mae aelodau seneddol nawr yn trafod tir ar groeddi, a rhai o blaid ethol tir ar groeddi 100%. Pam felly ydy'r teulu frenhinol i'w hlaw newidiadau cyfansoddiadol o'r fath? If we believe in democracy, then we can't celebrate the monarchy and all it represents. The whole concept of the institution conflicts with what we are trying to develop in a strong, devolved Wales. It does not belong to the 21st century. MPs are now discussing in the House of Commons the House of Lords reform, and many are in favour of fully elected House of Lords. So why is the royal family above such constitutional changes? Dwi ddim yn credu dylen ni fel gweriniaethwyr goffod cyfiawnhau o hyd ac o hyd nad yw hwn yn ymysodiad bresennol ar y frenhines fel person. Mae'r wasg yn hoffi ceisio enyn pobl i wneud ymysodiadau personol neu i roi spin felly, mwyn tanseilio ein hachos ni. Nid ymysodiadau personol yw'r pwynt, rydym am ymosod ar y sefydliad. Sefydliad nad sydd yn cydymffurfio yn credodau democratiaeth na'r ffordd rydym ni yn ceisio byw ein bywydau o ddydd i ddydd yn ôl egwyddorion gweriniaethol. I don't believe that we should have to justify as Republicans time and time again that this protest is not an attack on the Queen as a person. The press like to try to get people to make personal comments or to try and spin it that we are trying to undermine the Queen as our person, to undermine the cause that we have here today. Personal attacks are not the point. We are attacking the institution, an institution that does not sit easy with our democratic beliefs or the way we try to live our lives on a daily basis. Fel sydd wedi cael ei weid yn barod, mae'r Jubilee yn ymarfer PR o'r radd mwyaf ar ran y teulu frenhinol, ac mae'r rhan fwyaf o'r wasg yn cwmpo mewn i'w le yn clodfori'r teulu frenhinol heb gwestiwn. Mae hwn yn modd o geisio greiddio teimlad o Brydeindod cyn bod y gemau Olympaidd yn digwydd, ac mwyn sicrhau a bydd yn ddyfodol i'r teulu frenhinol ar ôl dyddiau'r frenhines yma. Mae'n orfodol ei bod ni'n parhau i gwestiynu, i fonitro'r wasg, i gyfleu'n barn gweriniaethol, mwyn gwthio am balans yn y dadleuon sydd yn digwydd nawr yn y cyfryngau bron pob dydd. The Jubilee is a massive PR practice on behalf of the royal family, and most of the press fall in place with nothing but praise for the royal family. This is a way, of course, of trying to embed a sense of Britishness in us as royal subjects before the Olympics take place, and to ensure that there will be a viable future for the royal family once the Queen's days are over. It is imperative that we continue to question, to monitor the press, to convey our Republican views, and to push for balance in the debates that are happening in the media now almost every day. Hard-pressed councils are wasting money on bunting and celebrations. Children are allowed off school to wave flags, but when they want to go and protest, they're always disciplined. That is not what I call democracy. We have to show that there is an alternative, that we are entitled to free speech, and to show that a republic in Wales is possible. And just to finish, Benjamin Zephaniah, as we all know, poet famous for turning down an OBE, said in his poem about the rejection of that OBE, "The ancestors were turning graves, those poor black folk that once were slaves would wonder how our souls were sold and check our strategies. The empire strikes back in waves, tamed warriors bow on parades. When they have done what they've been told, they get their OBEs." Diolch yn fawr, a dwi'n gobeithio byddwn ni'n cael mwy o brotestiadau